Shalom, Horas, hurian itu hatta nani haolonga di bagasan Yesus Kristus, namar minggu di bagas joro itu hatta suaksoni namar minggu marhite live streaming, tapa hohom, tapa sada, jala tarahom maroha ro pikirata tu hatta, tapuk kama perminggota, tapuji matu hatta. Siap buku ede nomor 10 lalu ayat sada 2 dohotolu. Hite-hite goar ni bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia, na tu mapalangi dohot tanoon, amen. Mar suara olop-olop mahamu pabuahon, patubagihon hatai, pasar hamu mai ro di ujung ni tanoon, dok hamu mah, nunga di palua Jehova na posona si Jakob. Marolop-olop tu debata maho ale sadok tanoon. Ho kamu ma hamuliau ni guarna, marmulia ma bahe kamu puji-pujianna. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan. Holan ala asini rohap sabingdo. Ubay na terbaik kami marpungu di jolom. Marsadani roha martangiak tuho. Di parbaga-baga horo di bagasan hatam. Molo adong dua manak tolu halak marpungu. Marhite-hite guarmu. Lehonom mudo na pinangido na sida. Ale Tuhan pasau ma baga-bagami. Tangihom ma pangiduan nami. Lehom ma natau hanguluan nami. Lehon ma dihami saleling dihasyanganon parbinotoat dihasitongami. Dohot dihanguluan saleling-leleng na marhite-hite anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pudul mahamu. Marede hita, tapuji Tuhata. Sai tangian ale Tuhan, molo martangi yang kami beduho, pasu-pasu
berbadana mianami satrotu asonangan. Tangi hokamuma patik ni dibata, ima patik paupaton dohok lapatanna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinamo onomari ma ulahamu nasa silomu. Alai angguari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggori nasadari. Manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu, rodi pangisi hutani halap pe, na mangibati hutam. Ai di naunomari do, di toppa debata, langit do tano, do laut, do nasa isina. Dungi maradiat do ibana, diari papituhoni. Di bahini do, ubayan nari pasu-pasu debata Jehovah, ari pararianan nai, jala diparbadiai. Dia do lapatan ni, odo. Iko dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tuis rohata, diajar nasian hatani debata. Ikut badiado hatani debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata, tumangihon dohot mangguruhon. Ima sahakna atong rak mangidogogo mahita tutuhan debata, laho mangulahon nahobar tupati nai rak may tamadok. Ale Tuhan debata pargugui mahami mangulahon nahobar tupati mi. Amen. Mari dehita sian nomor 124 ayat sada dot ayat 3. Oh Tuhan Yesus, oh Rajaku, tangi onang nabosomo, nako botaku dorosaku, Tuhan sikangum tanah. Salut barosai, oni onomi ay nanjora, doa bimangoloni, sa dosa nami, mari tator otima dosa tenagudangi tuaru panidibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midahamatean ni perdosa. Mula manyan parjahati tumadikot dalanna asa mengolu ibana ido dipangidoroham. Alani ubain dipangidohami saya sudah tima toru-torum asa unang mangunai be tuhami
Sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargugoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Laus tabigema, baga-baga ni debata, taringot tuhasisani dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu maka naloja jalan asorat, hupasonak pe hamu, buat hamu ma augaku tuhamu, guru kamu ma sianau, ay nalabo doau, jalan aserep meroha, asarapotan hasonangan tordimuna, ay labo doau gaku, jalan yang dodoh nahu haporsaton, hasangapom ma di debata na nigijang. Amen, hudul mahamu. Mari dehita sian nomor 127. Najupau nasiroa biana madoia Tuhan Yesus parasiroa biana rilunahina nuai hutan datu haki parasiro boloni parasiro boloni. Tabigi majo epistel turpuk hatani tuhatta di mingguta sadarion iman atas surat di buku Pesalmen 20 lalu ayat sada satu rodi ayat 2 laus tajama mersikat soring tangiang mangido haluaon tuhodo au jojo wali Jehovah partano batu aku unang sesipo manudaliau asa unang au molo tunglau sipo manudaliau doson hala akana manuruk tanoman. Sai tangyon mas suara ni somba-sombaku molo magu yau tuho molo paherbang tangaku tu bilut ni habadiaonmu. Songoni masahakna martua doa kana tu mangingon hatan di bata jala nop sopsa. Amin. Mari dehita sian nomor 240 sia. Tuhan gori Tuhata Nabi nani debata Pasika tumata Melendo Dopako Mingoni Yesusmu Tahadidak koma hapor seotai
songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, ra mahita madok, au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo na suatu dosan na palangit, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ima na tinubuon ni si Maria, na gabi-gabi sa tod di porbadia, adorak suabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghumon ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tuba nua toru dong ditanom, na mula mangoro di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudlu tu siamun ni debata Jehova, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana paimamulak sogo tu tanon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea di tod di porbadia, jarodok sada huria na badia, huria hato paniala Kristen akan na badia, doho de hasisani dosa, doho di hatai na madok, mula mangolu dosogo daging halak nang mate, doho di hangoluan na surasuda. Amen, udul mahamu. Ilom majotiki tu ina Kamis.
Kor Ama Wilayah Sada.
Tabigi matutikting di Huriata di Bagasan sa Mingguon. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu Rogate 5 Mei 2024. Topik Minggu, saya naman jaludo nasa namangido. Kosong sada, pandidion nabadia. Huria naing patupahon pandidion nabadia di hari Minggu sadarion 5 Mei 2024 di Permingguon pukul 10.00 WIB. 02. Pertangyangan wilayah. Huria naing patupahon pertangyangan di Bagasan sa Mingguon 5 sada hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 di wilayah 5 di keluarga Eli Edward Terapul Manik Sinta Teresia Buru Purba masuk pukul 10.30 WIB alamat Komplek Bea Cukai nomor 47 RT 0 Sada RW 02. 03. Jadwal ibadah perningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus. Huria naing patupahon ibadah perningotan Ari Hananaik ni Tuhan Yesus Kristus ima di hari Kamis tanggal 10 Mei 2024. Waktu sekolah minggu masuk pukul 7.00 WIB Bahasa Indonesia, pukul 07.00 WIB Bahasa Indonesia, pukul 10.00 WIB Bahasa Batak, pukul 10.00 WIB Bahasa Indonesia. 04. Lepas sidi maka tindakkon haporseaon tahun ajaran 2023-2024. Marpardomuan ala naing sidung ma farsi ajaran ni perguru malua tahun ajaran 2023-2024 pinabotohon songon agenda ulaon perguru malua di Bagasan sa Mingguon 5. Sada hari Jumat tanggal 10 Mei 2024 pukul 10.00 WIB ujian tertulis. 2. Sabtu tanggal 10 Mei 2024 pukul 10.00 WIB ujian lisan rapondohot natoras. Tatangyakon ma asaringgan mardalan ulaoni. 05. Panitia Pesta Gotilon 2024 dung sidung warta tabigema sosialisasi sian panitia. 06. Dadanak nasorang. A. Di basa-basa Tuhan tado sada dadanak boru di hari Rabu tanggal 17 April 2024 di keluarga Kristio Prakarsa Togu Tambunan ST Suhud Agnes Boru Matondang AMD alamat Jalan Sabta nomor 32C RT 00 RW 00 Sada Menteng Dalam Tebet wilayah Sapulopat Hipasdo Dadanaki Songoni nang natorasna. B. Di basa-basa Tuhan tado sada anak boru na di hari Selasa tanggal 30 April 2024 di keluarga Andi Mamhola Tambun SMB Inang Naomi Ruliana Boru Pardede SH alamat Jalan Teluk Banten nomor 54B Rawa Bambu RT 06 RW 07 Komplek Angkatan Laut wilayah Opat. Di Bagasan perawatan khusus di Nicudo dan Anaki songoni natorasna masa pemulihan. Tatangyak koma asatu mibu hipas dan Anaki songoni nang natorasna. Titing na sojinahahon doho parhepengon ni Huriata boy mata jaha di titing naung di paradi Huriata songonima titing dihita di Bagasan sa Mingguon. Tapi gema sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon Muliate. Shalom. Horas madihita saluhutna. Nahu parsangapi amang padita apet tambun. Nahu parsangapi hami amang inang parhalado. Na tua-tua nami nang sawoni hahanggi parinarabot. Nadong di Huriaton nang sawoni melalui live streaming. Di Sonau Jongjong mewakili panitia mangaraho kita amang inang ia Pesta Gotilota
Ima di Patupa tanggal 14 Juli 2024. Jala di Patupa perminggoni holas sahalido. Marlas ni roha mahita sudiamang nalaho Patupaho pestagoti holoni. Di Patupa panitia tado berupa ima adong di bagasan ibadata songon amplop taleho maanoni dung sidung permingguon. Jala di Patupa do adong muse akaba partigati apa jual si pangano di joluan dohok barang dohok berupa pin dohok silua hepeng sian ulaya silua barang silua si panganon talehon mainang sian ias nerohata unang adong na marungut-ungut nungata jalo basa-basa sa taunon talehon may sialas nerohata ima haperluan ni huriata program-program tu Dewan Marturia, Dewan Koinonia, Dewan Diakoni. Arop rohanami ang manginang, talehon mas yanis ni rohata, boy matalehon, melalui situa wilayah tabe, manang tu panitia. Arop rohanami, talehon ma, sian yas ni rohata, jala unang marungut-ungut. Tuhan Yesus memberkati. Horas. Kita kasih.
Marit dihida sa bukoy di nomor 824 ay isa na do na. Tapasahap ma pilih ta tutuhata, ima pilih perjulu, doho pilih perduahon. Di nama tangiangan pagkaduhan teraku sakap niroham dia sama nabi nani Yesus nama nanu wakapah masak nasa nama utus di patupah dia para bidotoniku di sakapmu na Tuhan mangauhon pamananmu di amar sitanana urang lomoni rohaku lomoni rohamasat. Olah musik. Di bagasan Tuhanku mengaras dirang samping barusaku ngabaruana ardugoy Tuhanku ay macay Sada. Saya dari Tuhanku di nama tangiangan pada dohon torohaku sakap niroham dia sama nabi nani Yesus nama lalu bakopau udara boni rohaku
ayat 2. Nasa nama utus di patupah Dia, pada binatang diku bisa kamu na Tuhan mangauhon pamainanmu di nama sitarolang unang lamoniramu lamonirang masat. Tamasara wata matanya kita. Dame na sumurung siya sa luhut na roha. Ima na maramoti ate-ate dohot pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus tuatai. Amin. Shalom ma dihita saluhutna. Damang dot dainang akadongan sa porsiaw di bagasan Yesus Kristus. Hata ni tuhata imanata surat sian buku ni Evangelium Matius bidu papituhon mamuka mai sian ayat sada rodi ayat 10 sada ujahama tuhita tapai tiut ma di bagasan rohata unang makuhum humi unak kamu makuhum humi asa unang ona pamu ai panghumom munai ido si humoponota tuhamu parsu haton muna ido si suhatonon na tuhamu ahama pola pabereng-bereng muna silbak-silbak na di mata ni dongamu ia nasatiang na di mata mi dang diatoiho tung patuk madohonomu tudongamu wa upak majolo silbak-silbak ni sian matami hape nasati yang do di matami ho pangasi jumolo ma upat tiangi sian matami dungi pei asa pikiramu manang beha pangupakmu di silbak-silbak na di mata ni dongami. Unang lehon hamu arta nabadiai tuaka jurangga. Jela unang ma danggurok kamu mutihamu tujolo ni akababi. Sotung dilolo di i doho pakna. Lau sumusor manaroso hamu. Pangido hamu ma say lehononna do tuhamu. Lului hamuma say na jupanga do hamu tutugi hamuma say na ukapon na do di hamu ay say na majalo do nasa na mangido say na jupanga do na mga lului say na ukapon do di na manutugi ay ise siya kamu jolma na mga leon batu tu anak na molo idahan di pangido manang na ulo mangalion ulok molo deke di pangido gari hamu akapar jahat boto mangalehon basa-basa na dinggat tu anak komuna lam amamuna na dibanogi jangima solehonna arta na dinggan dinamangido tu ibana ido sahatna damang dodoinang donga saha porsiaw di bagasan Yesus Kristus nuaing bogot mahita imatugo tumingguta na margoar rogate lapatanna martangyang totu ikon adong majo dihita amang dotoinang satuluk majo hita ate di padohanon pabuat tangiyang tung macerikok do di bagasan nguluniakan na porsia ikon adong do dohonota ia tangyangi tung macerikok do di tonga-tonga lingguluta jela buasa udah kosong ni amang alana dada holan halak Kristen na bartangyang
Dada holak kita halak Kristen natar goar siut Kristus na martangian didok disi. Nasa na marguar parugamo diboto do martangiang hobar tu paporsyona. Hobar tu pangiduan na. Hobar tu akka na pinangidona tu debata na sinopana. Alailam sumurung ma siap pamujiota amang do tamunang so kita halak Kristen. Song padohan ni sahalak toko ni halak Kristen namar guar Martin Luther. Tangiang ima hosa hangaluan ni aka na Porsea. Asa di bagasan tangiang ido amang do tamunang tapasahat pamujiot ni tu dibata. Tapasahat aka pangiduata. Makiri pita di sileo-leho ni debata na hobar tu sakatna. Alani dia muak kadamang do dainang donga sa porsiao di bagasan Kristus. Ya turpukta jamita sadarion imana niene sian rumang ni pangajar ni tuata Yesus Kristus. Uju na marjamita ibana ima didolok. Warna ma jamita ati amang mulu jamita ahmata he jamita i panugdogod do amang dangi dokon lahom marhua jamita i pangajariod do jamita i poda do jamita i sipaigot do jala jamita i soso do manang ora-ora manang larangan bahkan akapesan moral na jupang bisi. Ido na pinasaha ni Tuhan Yesus Kristus diki uju marjamita imana tidolok. Los ido amang do toinang nuain teida ditupukon. Jala bolo tapamanat amang nakid ditupuk tahun adong matulu hal ate. Tulu hal na jupak kita sia jupukon na naing si pahusok-husokta di minggu rogation. Na parjulo amang macai takas do didok dison unang mahita makhuhum-humi. Janganlah menghakimi. Bahasa didok amang do tamunang disongoni. Aha do alana. Totu amang naparjolo akada amang do dainang. Bahasa didok tu kita asa unang makhuhumi manang menghakimi ala holad debatado. Natuk makumi da culma ala ibana do museng siti goroha do sisitong roha anggo hita culma mang sipata olo do hita di pati tigo ate anggo hita culmaon olo do sipata hita di pati tigo la sitigo peguarna olo do dak tigo ate olo do hita culma si patah hirana di pasitok sitong. Anggo si sitok pe guarna pe ulu dak sitong ate. Alani damang do de inang ido nakini dokot tuhita. Ido na parjolo alana debatado na berhak makumi kita. Ala ibana do na sitong jala na bonar. Na padua namang do tominang puasa di dok kita asa unang makumi. Buasa nakini do kondisi ai hita pe sihumon nado. Hita pe sihumon nado. Alani do dak tugas tabakumi ido asa didok di bagasan turbukon namang do taminang biaya duai. Ai pagumomuna ido sihumonon na tuhamu. Parsuhatomuna ido sinsuhatonomna tuhamu. Diayat onomi. Ido asa didok Yesus tuak kasih boto surat do siahla parisei ditiki naik ditinggak koda sida betu tu sahalak berburu natar dabot malak kapit pilit manang didok disi ima berbuat tertangkap basa berbuat Cina didok Yesus do manang ise siak kamu naso mardosa ima jumolo manigak ko batui tu ibana roamang hobar tu patik ni si Musa mulut ajahan no ditulu Musa 20 ayat 10
ikon patingkah konon na do betu tuaka na mangulaw si songoni. Hombar tu patik ni si musai akan na mangula dosa si songoni ikko patigakon na do betu tiban alai alanido amang do tominang ubegi lau bedo na sida sada pinisang ni panggoran ni rohanai laos jumolo ma akasi boto surat dot alak parisei jala gabe tinggal holan Yesus do akup ni borborima na jongjong disi dia manaing dohonon na amang do tominang nanaing dohonon na ima molo jujur kita sudah mengaku amang do tominang tugsoadong do siak kita amang do tominang na sempurna. Tidak ada di antara kita ini yang sempurna dikatakan. Dan ngadok siak kita on lias sia dosa malang lias sian akahaurangan malang isi pe amang do tawinang. So kami papat dida pe adong lo akahaurangan nang. Ido nakini dok termasuk mali turbukoi nakini dokon si boto surati nang alak parisei na mangarjumi dirina ubadia sian akadonganna. Bukti na mang do taminang ay soberani ima si boto surati do halak parisei mandangguri borbori lapatan na sadar do nasida ay nasida pe mardosa do. Alai memang amang do taminang saya dong do siak kita jol ma amang do taminang na merasa nasida ima manusia setengah dewa te. Saya dong do dihita amang do taminang kita jelmon merasa diri na song setengah dewa te sonda kaeta aka edei na mandokon akan nasok suci akan nasok badia akan nasok hebat ujung naha gabe sok songam may mana alay namang dota inak to tuna patuluan namang dota minang buasa hita di orai kenapa kita dibilang di sini Iba makumi manang menghakimi. Allah memang berbeda do kita mang dot taminang. Kita memang berbeda. Mereka mu majodi sia mu muna ya birang muna ijolo muna do budi muna. Berbeda do bukan? Ido. Apala baju tapi berbeda do ya pala tikyo. Kan ido. Warna pe berbeda. Apala listrik tei inanga te berbeda do kan? Warna pe berbeda. Oh bukti be berbeda dong. Ini kini dokon wasa unang isi dokon makumi karena kita memang berbeda dalam banyak hal kita berbeda memang dokter bilang. Apalah na kembar pedohonon ngai doko kembar ano gue beda. Itu asa istilah nama dok serupa tapi tidak sama. Itu makanya kita dikatakan ada istilah laki di dokon serupa tapi tak sama. Jadi dan boy paksaota sadak namang. Dak pak boy paksaota ukurata. Dan boy paksaota selerata dot akka dongata na asing jangan paksakan nama. Gak boleh kita paksakan itu. Contohnya seleramu namang dohonon asam manis. Unang pasok kamu tuaw ay tormano boro mahkuan non asom dak tolapu ay torma mangay do sibiokon kan ido lapatana alay mo lo manawar boy ate ido makanay do kon alani amang do tomenang molo di oray kita asa unang makumi asa unang menghakimi dongan bukan berarti gabedang buhita paingot todongan beda do ate amang makumi dohot paingoton. Mula pedi orai tadi sonak kini dokon una makuhumi menghakimi alai so tungga benok pagpikirata ay dang boy bepay ngoto dongan celbay na daong sotuk salah hitama bukan berarti dang buhita manarioti dongan daong bukan berarti dang buhita maroksi dongan daong molo songoni do dohonan na tuhita anog gabi siyama ay molo dang ulo itapay ngoto dongan may dokot tu kita si raja tiga do amat top wanginan sulu paingot to kau ngasalah alay dang ipaingot indaman non ido dak kini dokon super duli pong nasida tu dongan na gabi ido ando namang
Molo dang tapaingot. Jala itu tugas ta ama. Ano tugas ta dang makumi. Dang menghakimi alai tugas ta iko barsi paingot do hita di ngoluta. Beda do makumi do paingot ton. Molo terhumi pitorado. Terposido. Alai molo di paingot dakso ngonia tiamang. Molo paingot tope beda do nadarita. Ayaw nunggu paingot to pitor nadana tortibo. Dakso dia to ngamang ina. Daw. Dakso ngonia mang. Buah ma guarna paingot ton ngati. Dak kia do honon paingot to gugu suarana. Alai paingot ton ikon labok go suarana. Alani damang do to inang ido nakibuasa. Ay dang adok siya kita na sempurna na sikop ido nakinidokon dang makumi ta dungi maraga dodongan malang makaprasi dongan do jalauna pajojong dirita gabi hakim tu ibana ikop menghargai do hita jala ikop mengaspirasikan do dua lutong tu dongata soalna adong haurangan manang halubionna soal adong dongat didongan amang akahawangan nai dan tugas tei paluasma Tuhani masahaton tunasida ay sipatan na sibuk do hitamang do taminang paresion hawangan di doongan nate anong gusto ni jolma ne sibukan di mana paresion na hawangan di doongan sampai do dohonon akka status na di media sosial ipareso lu jado kan Olanima ulauna mamareso matrobong sampai do dituor terobong sampai terobong satu bitangi terebo dituor asaboy mamereng haurangan di dorano habeng haurangan na siya di pareso amang dot tau kita ido bahen na didok iturpuk taho namang iya silbak boy do taida di simalolong ni donganta wala silbak dobe halai tiang dohono bolo tiang dohono dang di boto be belgade iko belgado tiang abeng tiang di simalok di jolutta dang boy tabereng dang boy taida imamang dayang di dohono natu hita alani damang dot deida ibana parcolo di dok tu kita udang mamaku di minggu rogatyon. Nah paduhon namang doto minang mulut aja di ayat onom unang leok kamu arta nabadi tuaka jurangga jela unang madang rok kamu mutihamu tujolo niak kababi sotung di loluti do pakna las musor manaroso kamu omma na yok na dison aduh lapatan namang molo didok akan napis tartaringot tu dupuk ayat onomon sada pesan neng dohnonna ima dang iko say sude pabuah-buahon tu donga colma dak sude amang dot tawirang anggo sonario nga sude be dohon na di sipen nai nga di pabuah be iyo sohot sude dak sude dohono namong adong do hal-hal na iko si jagota mang asa unang gabi si hataon itu dipaingot tu ina di ngoluta sonari memang itu pengaruh ni sonario namang dot taminang di pengaruhon mimbede sosialon nga sude besu curhat do ibana ujungna ha si hataon bering masinat taniala kan bering maniamat taniala kan gabi si hataon si berdebaton mak abeng mulos dak pola si babon na si dei dak si perdebato ni dak si hatao ni dak si bahaso ni ujung mah dibahas ulo masape ono bulan pembahasan on dak si pulmuseng mama pembahasan di warung kopi ya teh manang di warung tuak ada yang si pembahasan na sikop dak dong di sikip si bulan pembahasan do terus itu amang do tamu nang diokon isarana rupani contoh nama rupani amang dot taminang mulut taringot tujuan Yesus Kristus tunaso mangyuton Yesus Kristus
jalana semangat tusi manangdang paham nasida tu boda ni halak Kristen bui dui an gabe olok-oloki tu hita ay bodo gabe olok-olok tu hitai dus dui amang sogon akka namasa noen ditarigoti a Kristenon tunaso Kristen manang tu balian ni ha Kristen di ujung na gabe marbadai ma gabe jupang maperbedaan. Aido amang dota benang dak sudah digoluton iko pabotohon di luluan kan ido amang dota benang aku pabotok kamu ulo gabia olok-olok ujung nah dujupang olok-olok mata jadi beta buat kalewang mi buat kalewakon kan ido berbeda mah si mabuhon nabuhi tahan biologi kan ido amang dangi amang ditarik do Yesus tunaso maka proses Yesus ujungnya nakidokon gabe bahan lelucon unang baik kamu ita jaga diri ton namang di nguluton unang gabe adong bahan lelucon di tonga-tonga di nguluton jangan buat jangan biarkan orang lain melihat diri kita karena perbuatan diri kita menjadi olok-olok bahkan menjadi lelucon. Itu dipaingot dison makanya jaga mak arta nargai amang mutia nargai itu dia ko jurangga mulai do tanami jurangga mon natabu idon bisa ada bisa ada kata botoi da polau dok atau kasar dok orang tadi jaga habis diam sotung dibuat banyak kok kita jurangga membuat makarati dot B2 banyak kok kita makanya dokon unang ala ni amang dot taminang di bagas Kristus ido maksud di ayat onomon di goluta pedang iko sude paboto tua kadongan akan namasa di goluot pabo mahola tutuhata di bagas sarnyai gabi olo do gabi ay bawa mahita jol mahol mangitibi nalasa rohana mamereng dongan na menarita gabiaha bahan lelucon kan itu apalagi parsoal do na mardonga tubu marsoal hamu museng do akado amat tamu na toribak kamu tahe bado amat tamu gabe lelucon dan non ini mana kini do kotuhita mang do tamu nang unak sude itu diorai di hita napa dua orang napa tolu namang do tamu nang ima totu berkaitan do tu guar di minggu tasonario ni minggu rogate namar labatan martangiang. Nah kisah tulu de hitamang tangiangi ima hosa manang napas kehidupan. Dus do songok kita colma. Mulu soma hosa be hita maguarna. Namate be hita te do hono nate. Songonima nang tangiangi digulu di hita akasih Kristus amang doston namate dohita molso be partangyangon alani unang masot kita bartangiang asa unang didok kita nong mate asa unang yung didok kita nong mate unang masot kita bartangiang alaya singgo tahe dia doa mang molo dihita batak alaya sifata madahe daku boto na to homanang daw nate. Olo do si patah lak batak kita halak si Kristus terlubobi halak kita halak batak. Molo dok dang martuhan biasa-biasa do tahe. Olo di biasa-biasa. Alay molo dokon dang meredet. Pitor naik mah pitam lon kan itu. Olo do holon dihita namang do taminang dison. Dang martangnya kok kalau si mata ini pada mang dang malu martang yang itu halus do kan itu kan itu dang malu martang yang pasti yang gus ala itu dipaingot tuh hita dapat tikon amang dokter bilang di bagasa turpuron itu nakin udang magabe masot tabu ala na didokon saya nama calo do nasa nama gitu saya jupaga do nama ngalului saya na ukapo do di nama lutuki dia walui molo hita colma olo do hita mulak molo mangi dote olo do hita mulak ditiki magpangiduan unang majo so kami padida pe olo do mulak balgi kami dohonon rikot turiye do
Olo do mulak belgi kami sia jolonnya. Sia tonga-tonga ni jawu muna mang dota muna. Isarana rikok mak. Omang, panitia mak. Isarana neng pesta kutulo tahun nate. Ado ngamang nyonek si Jepang otak. Ai madah. Isuati matong. Kita adiga mak. Olo do sifata mulak belgi kami. Kan itu. Mulai kita jolma. Itu nak kini dokon mulai kita jolma. Olo do mulak pagi dua. Olo do malulak pagi dua tay. Olo do dang manggohi pagi dua tay. Olo do mulak belgi kita. Alani. Sudah amang. Saat tadok. Sampai olo do hita sipata. Olo tadok. Dang dileapuang. Hape saya hututui puak satu obat job 5 job satu na balai butuh aku langsung dibuka puang terlubu bima ngabo be raso dia be lak dohon dong sampai bain lah mangido tong do pulang 5 pedang itu tong do anggo dia batang mang dakso ni ido di dokter puktawang. Saya nama jalo do nasa mangido. Setiap orang meminta akan meminta. Jala pasti do jala dang adong si raguota di siamang dota winang. Alani holani tutu perlu do pamata dota pangidota yamang dota winang. Boha pangidota nunga hobar tulomoni rohani tuhani. Ido alusna. Manang hobar tulomoni rohata do. Di bagai satangnya tay. Di son marikot ingotot tanda didok ni Jakobus obat ayat 3 ngamang dota minang. Ahama didok di Jakobus Jakobus obat ayat 3 namar tangyang dohamu nian. Alai dang mancalo ala salah tangyang muna. Ay naing pasuai saya muna doi di bagasan hai sapon muna. Jadi boleh disukut amang dota winang adong do tangyang nasalah. Sia turbukon iba sia Jakobus obaton ayat 3 aduh. Bosa salah di dokon sebab yang kita minta hendak kita habiskan untuk memuaskan hawa nafsu kedagingan kita. Itu mabah kita salah di tangyakta. Naing papuason hisap-hisap di dagikta. Alani rikod do amang do taminang koreksiono do akka pangidotai. Na pasti hobat tutupuk taon dang adong pangidotai naso diului manang ditulak de bata molo hobar tulomo ni rohani tuani. Sebaliknya dang mungkin olo ni de bata akka pangidotai molo naing pasuase honodna pasuaya ta hobar tulomo hisap-hisap ni dagitay. Dos may songon natoras samang kita songon natoras mardupon akayanota dang dakta uloy atong pangiduan niya kagilekta molo mabain hasesiga tua kayanok-tay kadido. Tidak mungkin kita memberikan apa yang diminta oleh anak kita kalau permintaannya itu membuat rusak anak kita itu. Mabain hasu satu anak tay. Dan naso adong dihita na turas. Ay buha mahita na margalengo no abalagi di beri manganggu ki pito marguling-guling museng. Kanido buha mga kurata apalagi upung nati. Kamu maju ka upungi, mamer po upung muna. Tungi songonon sonari ate amang sutumurang kan. Paupu sonaro paupu panggara tahi amangon. Dong ate. Ilo, aha pagiduan na torilodo. Alani amang doktor bina ido daki. Songoni manang tuhani mardopo kita ditangiod do sude tangyak ta jala dilo do tuita akan nata pangidoi hobar tulomo ni rohana atau pangidoan kita saya nalenon na tuhamu lului ma hamu ma saya na jupangat dohamu tutugi ma saya na jukapon na do tuhamu jolma nang manada diri amang do tawinang kita jolma nang manada diri totong maikom manuduk ni roah jala sumosoli akahuranganna unang mamitor jala mangetong naso adong hageleonna asa unang kita medebu tuaka pangucunan gabi ulu kita
makuhumi akadongan. Aku ni amang dota minang iko serade do hita mamer haulio di dongan asa unang di baloso debata paruma tu hita siala hadiruta na olo masalah hodongan. Sotung adong na mamuji diri mangarjumi dirina dia sia dosa asa malua siap paruman ni debata. Dan saya sikop di ngulutau namang dota minang. Hidup kita ini tidak ada yang langsung semuanya dohonon adong di hita. Dang na saya sikop di ngulut tahun akan tapasita. Nang pengalut hita mangula mang doto minang. Ay gudang dope na sojupang natajalahi. Ngangalut hita mangula. Radut hita mangula. Sian malugot sahat tubongit. Dang taboto betiki. Dang taboto be mangan. Adiga pe ita mangan. Apa yang saya jupang dota. Dan jupak kita akan natajalahi amang dota minang. Molo masa pe songoni amang dota minang songoni. Unang magabe lam holak kita sia Tuhani. Unang mah. Ay ulo do songoni pitor gabe holang. Unang tu Tuhani. Tudongan na pe gabe holang do. Dari ada ikol lam sohot. Jala jugul do hita mangido tu ibana martanyang. Ido idokon basa ikol basa hata jugul tu na martangyang isukun. Jugul maho martangyang ina. Basa ikut tu na martangyang idokon jugul. Anggo jugul molo tu na asing kita asing go konotasi na kan. Alai idokon jugul maho martangyang. Alani amang dot taminang di jauh turbukon do hita makaposiai panarion ni debata. Dia kan narikot di pargulota si ganupari jalalam tapaposma rohata sai jalota do akan natapangido tu ibana di bagasan tangyakta tarlubowi mah tuaka ya na tua na dia palatikon mabuan aka ya nakonna laing mancalo padidion na badia. Kita telah belajar tentang arti daripada baptisan. Baptisan itu tadi dikatakan jalan pemberian anugerah. Artinya itu merupakan saluran dari jaminan berkat keselamatan yang diberikan oleh kematian dan kebangkitan oleh Yesus Kristus. Berkat itu mengalir deras kepada orang-orang percaya melewati saluran yang bermacam-macam. Ada 4 tadi. Ada 4 berkat anugerah serta janji yang diberikan oleh Allah kepada anak kita ini nanti setelah menerima baptisan, yaitu pengampunan dosa, kebaharuan hidup, kelepasan dan kematian dari ikatan iblis serta keselamatan yang kekal. Karena itu melalui pembaptisan ini berarti gereja menyatakan pemberian berkat Allah kepada anak-anak dari setiap yang beriman supaya ikut serta menerima berkat dari kerajaan Allah yang kekal. Karena itu sebelum anak ini dibaptis ada terlebih dahulu orang tua terlebih dahulu diminta untuk apa? Yang pertama bersedia agar anak-anaknya dibaptis dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, dan ini yang pertama yang harus kita lakukan nanti. Yang kedua bersedia membimbing anak-anak agar mengetahui dan melakukan firman Tuhan. Itulah nanti tugas orang amang yang kedua setelah menerima pembaptisan ini. Dan yang ketiga bersedia menyuruh anak-anaknya datang ke gereja dan membesarkan dengan apa? Pengajaran Kristus. Itulah yang ketiga tugas. Itulah tanggung jawab. Orang tua dipanggil atas tuntunan kesadaran imannya dalam pemberitaan Injil. Untuk apa? Untuk menjadi teladan kepada anak-anaknya. Tentang apa? Tentang ketaatan dalam iman. Panggilan ini dalam pergumulannya dengan Allah untuk menjadikan anak-anak dalam suatu rumah tangga sebagai anak-anak Allah. Inilah panggilan buat Amang dan Inang di sini. Supaya dia mendampingi anak-anak Amang dan Inang di dalam kasih dan di dalam pengampunan. Terlebih memperkenalkan jalan Tuhan dan menumbuhkan anak dalam iman kepercayaan kepada Allah. Orang tua akan menerima dan meyakini tanggung jawabnya melalui
penyampaian firman Allah dalam baptis anak. Berarti Allah sendiri telah menganugerahkan amang dan inang. Itu yang saya katakan waktu kita mergula. Amang dan inang pada saat ini dianugerahkan kepada amang dan inang kebapaan dan keibuan kepada amang dan inang sekarang. Untuk apa? Untuk mengajari anak-anak yang diberikan oleh Allah ini tentang kasih, kesetiaan, ketaatan, dan iman kepada Kristus. Karena itu sebagai orang tua haruslah mendidik anak mereka dalam takut akan Tuhan. Amin. Kita bertanya. Oleh temali Tuhan di Minggu Rogation di Namrasor kami di Bagas Joromon di Patari Sokodo Hatami paingotok kami ima di Minggu Rogation adong tulu hal nai paingotok kami ni paingotok kami aletikan asabui kami di nama Rogate naparjulo di paingotok kami asa undang makuhumi ay hodo ali Tuhan nasito nabonar jalan nasikop yang gohami gudang do akahawangan nami yang gohami gudang do hadusaun nami dang tugas nami alai Tuhan Tuhan iman lau paingoton kadongan nami jala laho mangalion akapuda tong nasiako alai Tuhan asa taruli hami alai Tuhan asa disudi panggiduan nami boy gabe dapatan kami jupang nami songon na jalan nami jalan apa dua honali Tuhan dia jari hodo martupu kohon asa hujaga kami maaka arta naargai jala mutia naargai di tonga-tonga ning ulun nami sehudang ia li Tuhan gabe parkelo di tonga-tonga ning ulun nami gabe parbadani ia li Tuhan lani pos marwa nami jala dia pala patuluho dia jariho kami asa totong jugul kami marpangiduan mariti tang yang nami ay direkodo papos rohanami sudi akan pengidangido ni rohanami nasai leonomu do hali Tuhan holani do sodi do kami marpangiduan sian lomo ni rohamdo manang laho papuason kahayot ni rohanami ajari kami asa marpangiduan dang sian hayot ni rohanami dang alani hai sapon ni diri nami alai Tuhan alai sian lomo ni rohamma hupangido kami aka inarkot ni ngolu nami alani upasatami masaluna ruas ni riam sian nami mesatu na tutua yusidi aka ngolu nami alai Tuhan ajari kami totong dongani kami nang disudi aka namasa di ngulu nami marite aka parsaiton na jupang di tonga-tonga di ngulu nami totong lenomu hali Tuhan aka hatugun ni pos ni roha pakirimon hali Tuhan asa unang di bagasan ni ami gabi tubuh aka padilian ngalai pos ni rohaima na tubuh asa di bigiasan pos ni rohaima tubuh di hami semangat di ngulu nami dia pelatikon nang songoni aka ruas mulai Tuhan di namadali ni aka paulaon na pakarijuan na totong mapasu-pasu aka ulaw ni jala padaw aka parmarani jala tabay salu na li Tuhan aka silas ni roha tarlubobi ma tuaka manami do inanami na mabuan danak nanang mancalo padidion na badia dia pelatikon poso hanami rupi na sida marhiti to di perbadia samargugo na sida li Tuhan songo sada tanggung jawab panggilan ningulu na sida mengajari aka yang aku naik patudun aka teladan terlubobi mengajari asa biar maradopoko mulai ate mariho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin mari dimehita lasta papunguma pilia 2A do 2B Panginoon
kapanadai hamon kapangiranmu na bisarion debatamu bulan maju pangiran namangirani benang mamacari martangi ang omani ay mardogo si tududo tangiang niat kabartigari malasay di amurjun pertangian nonai. Panginoon mo sa'yo nawa'y nananahan mo luluwi mo sa'yo nagpangalan mo sa'yo tutugian mo sa'yo nagkapanadalihan mo Panginoon mo na bisariong debatamu ulang maju jumara Panginoon ng bangundiani unang mamatade martangi ang udong tuhani Bogos itu todo tangi yang niat kau
masuk mahita tu acara padidion nabadia tu danak ditiki marde anon siabuke de nomor 146 ayat 122 di ayat 2 hupangi dohami ma asa sudina tua nama buat danak anon asa concong ma di kanamuna marde mahita. Oh Jesus noing tordiri do poso mo soiro mangaligi ut manjaro bimo anorasna nasidamil dusa Martang yang maita ali amanami na di banogijang narodo hami tujolo mabuan aka dadanakon saya si roham jalo manasida gabe anakommu pasu-pasu jala pargui manasida manghai hanguluan sogot maritehite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan namabuan danak sididionon tangyok kamu mahatani Tuhan Yesus sonom malidok lau mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna podai hamuma salut bangso didi hamuma nasida tu bagasan guar ni debata ama dohot anak dohot todi parbadia ajari hamuma nasida maraduti saluhut nahu tonaoni tu hamu jala ingok ma sai donganok kudo hamu galup ari rasi rasa ro ajal niha sianganon manang ise na porsia dohot ni didi dawotan hanguluan alai naso porsia onahum sugot tangyok kamuma dohot hatani debata nata surat di evangelium ni si Markus adong ma akan nababuat danak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisian naima nama buani jadi dung diida Tuhan Yesus sogoma rohana di dogma loas samuma akak dadanaki rotuau unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajau ni debata natutudo nahudokot tu hamu manang isepes anggoso songon danak ibana mancalo harajau ni debata dang bogot ibana tusi dungi di haulma akad dadanagi dia pehom matanganna tu nasida mamasu-masu ma nasida atong dihamu amanami do dinamu hati dako kamu majolo hata habrosyotai ra mahamu mandok. Tong alusi hamu mahata nahusukunot tu hamu na parjulo
Di pangido hamu nuaeng di dion akka danako tu bagasan ni haporsiamuna alusna di pangido rohanami. Napaduahon biha naulo dohamu mamudai anak kumunaon asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata alusna naulo dohami. Napataluhon naulo dohamu masur nasida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan sagabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulo dohami. Atong tapasa manasida tu debata marite padidion nabadia romahamu tujuloon. Cek cek. Cek cek. Cek. Cek cek cek. Cek cek cek. Pegang kepala. Ya. Gabrioleta. Ale Gabrioleta Lauja Loderma Boru Pajekan Udi di bagasan guarni debata ama do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata ama ho di apokmo tu bagasan haragan di debata Rodi Salina. Amin. Ale Tobias Gerak Situmora Udidi Maho di bagasan guarni debata ama do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habang mo tu bagasan harajon di debata rodi salileng di lilengna amin. Ari Yehezkiel Deka Raya Manan Udi di baho di bagasan guarni debata ama do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata baho di amukmo di bagasan harajon di debata rodi salileng di lilingnya amin. Ale Baruch Lacatmus Tobias Silelen Udidi Moho di bagasan guarni debata am do di bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus do di bagasan guarni todi perbadia amin. Saya diramoti Tuhan debata pada dia membuat di bagasan harapan di debata rodi salileng di lilingnya amin.
Ale Sanan Emmanuel Ratus Hilalai. Jadi mohon gagasan doa kemerdekaan. Doa gagasan doa anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Doa gagasan doa kami perdamaian. Amin. Saya mohon doa kemerdekaan mohon dilakukan gagasan hari kemerdekaan. Mohon disalib. Jong-jong dope hamu na toras di ganap muna. Martang yang mehta. Ale Tuhan debata amanami maritihiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungah upasatami akak dadanako tuho. Jala di jakokodo nasida gabi anakamu. Marite padidion na badiai asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon jalagabe panian di hanguluan nasa liling ni liling na asima roham doh dia kanatoras ni dadanahon say pargugui jala ajari manasida manugunogu dadanahon tuho asarap nasida taruli dia kaarta di harajamu. Amin. Jong-jong mahita saluna marede mahita sian bukede nomor 145 ayat sada. Tatangnya komah piliata tua dopani di bata martang yang mahita. Ali di bata amanami nadi bono gijang. Hodo haruan ni salut silang leon nadinggan do nasa ulibasa nama ulitus. Upasa tami masian nanilo mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo mai gabino uap na usus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa huparsia kami pilihanon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni uriam doho di portibion. Uhai marwah nami marite-hite dodim. Assalam hutadahami gudang ni sileh-leomi tuhami. Assalam gergir hami mandok mauliate tuho. Marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di bano gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajanmu sa saut malomo ni ruham di bano tongon sokon na di bano gijang. Leho matuhami sa daron hanguluan siya pari. Sisa madusa nami song panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami togion tu pangucunan palua mahami siyan pangago.
Bulak mahamu di bagasad dame jalahamu ma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakko Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala di pasong ma damena tu todi munabi. Amin. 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 Selamat hari Minggu di hamu amanam do inami bulak mahita di bagasan roha jala tapasah mamang songon parbueni akan nanulai tangata songon marite amplop ni gotilota na dong di jolo ni garisata jalo pangido ma akan tua-tua ni nabod dan akon di jolo mahita asa di jolo mahita marsi jalangan maret di mahita. Oh